Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз цыбыртӕй абон эфиры. Цхинвалы хуыйӕн фабрикӕ сӕххӕст кодта дохтыртӕн хихъахъхъӕныны сӕрмагонд дарӕс бахойыны заказ. Оперативон штаб ӕрдзырдта республикӕмӕ Хуссар Ирыстоны курсантты ӕркӕныны фарстыл. Хъахъхъӕнынады министрад йӕхи цӕттӕ кӕны Стыр Уӕлахизы юбилеймӕ. Парадтӕ уагъд ӕрцӕудзысты ветеранты хӕдзӕртты рӕзты. Республикӕмӕ коронавирусы инфекци ма руадзыны ӕмӕ ма парахаты фӕдыл оперативон штабы рабадты уынаффӕ цыд Хуссар Ирыстоны курсантты республикӕмӕ ӕркӕныны фарстыл. Куы рцӕуой, уӕд ӕнӕмӕнгӕй дӕр дыууӕ къуырийы карантины хъуамӕ уой Дзауы районон рынчындоны. Оперативон штабы рабадты ма ноджы цы фарстытыл дзырд цыд, уыдон фӕдыл у Тедеты Розӕйы репортаж. Цӕгат Ирыстоны коронавирусӕй рынчынты нымӕц кӕй фӕфылдӕр, уый хынцгӕйӕ махӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у уавӕрмӕ лӕмбынӕг хъусдард здахын, банысан кодта хицауады сӕрдар Пухаты Эрик оперативон штабы рабадты. Бӕрнон адӕймӕгтӕн се ппӕтӕн дӕр хицауады сӕрдар бахӕс кодта, цӕмӕй фӕтыхджындӕр кӕной хъусдард, уӕлдайдӕр та Ручъы уадзӕн пункты. Республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыры информацимӕ гӕсгӕ къуырийы дӕргъы куыст цыд Уӕрӕсейы уӕлдӕр ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндӕтты курсантты ӕрцыдмӕ бацӕттӕ кӕныны фӕдыл. Уыдон райгуырӕн бӕстӕмӕ здӕхдзысты къордгӕйттӕй. Как мы знаем, что приезжает почти что около 270 курсантов, и надо для них подготовить места, в первую очередь, в лечебно-профилактических учреждениях, ну и, конечно же, те резервы, которые у нас есть. Это поселок Дзау, больница районная, поселок Знаур, там тоже районная больница. Ну и при необходимости рассмотреть вопрос размещения в гостинице «Алан», если вдруг не хватит. Ӕмбырды хайадисджытӕ ӕрдзырдтой студентты карантины бакӕнын ӕмӕ сын уавӕртӕ саразыны фӕдыл. Пухаты Эрик бахӕс кодта, цӕмӕй карантины уӕвгӕйӕ курсанттӕ ифтонг ӕрцӕуой ӕппӕтӕй дӕр. Фыццаг рады дӕр сӕ хъӕуы хӕрдӕй сифтонг кӕнын ӕмӕ сын ӕмбӕлон уавӕртӕ саразын. Абон уал ӕнхъӕлмӕ кӕсынц фыццаг къорды ӕрцыдмӕ. Курсанттӕ карантины уыдзысты Дзауы районон рынчындоны. Сегодня, как уже было сказано, приезжают курсанты Рязанского училища и 6-7 еще курсантов к ним присоединятся в Северной Осетии. Это новосибирские наши ребята, 7 человек. Они их подождут в консульстве и вместе на одном автобусе они заедут на территорию Южной Осетии. И мы их сегодня определим, значит, в Джавскую больницу. Условия там нормальные, горячая вода, в общем, и палаты подготовлены. Курсанттӕ кӕй ӕрыздӕхдзысты, уымӕ гӕсгӕ республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Маринӕ раразмӕ кодта фӕндон, цӕмӕй уал фӕкъаддӕр кӕной консулон агентады хаххыл чи здӕхы, уыдон нымӕц. Список наших граждан, желающих приехать, это нескончаемый, конечно, поток, и он, наверное, будет увеличиваться. И с учетом того, что сейчас у нас серьезная задача стоит вот с этими студентами, вот я предлагаю хотя бы ограничить до одного раза в неделю. Вот, и не выходить за лимит. Вот 10 человек и не выходить. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр йӕ хъуыды аздӕхта паддзахадон арӕны сӕртыл чи хизы, уыцы уӕзласӕн автотранспорты нымӕцмӕ. Министры хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у бабӕлвырд кӕнын республикӕмӕ фыццаг рады дӕр цы базайрӕгтӕ ласын хъӕуы, уый ӕмӕ фӕкъаддӕр кӕнын хъӕуы Уӕрӕсейы Хуссар Ирыстоны хсӕн паддзахадон арӕны сӕртыл хизыны цаутӕ. По количеству нам нужно выработать общую стратегию. Нам нужно понять, кто эти люди, которые пересекают, определяют ли они те задачи, которые государство ставит. И, конечно же, дать возможность ну, тем, кто аргументированно отстаивает позицию, да, вот это необходимо, пересекать. А тем, кто в этой ситуации, ну, скажем так, подвергается, опять-таки, оперативному штабу решать, подвергается сомнению необходимость вот, перевозки того или иного груза, им отказывать. Пухаты Эрик банысан кодта, зӕгъгӕ, паддзахадон арӕны сӕртыл хизыны нысанӕн ног график ныридӕгӕн арӕзт ӕрцыд ӕмӕ йӕ ӕххӕст кӕнынмӕ ӕрӕвнӕлдтой абонӕй. Тедеты Роза Чехойты Альдина информацион рауагъд абон. Хуыйӕн фабрикӕ БТК цыппар райдыдта медицинон персоналӕн сӕрмагонд костюмтӕ хуыйын. Абон къорд комплекты лӕвӕрд ӕрцыд республикӕйы бирӕпрофилон медицинон центрӕн. Республикӕйы къухдариуӕгад компаниимӕ аныхас кӕныны фӕстӕ уыдон ӕрӕвнӕлдтой хихъахъхъӕнӕны костюмтӕ хуыйынмӕ. Уӕрӕхдӕрӕй нӕ радон репортажы. Хуыйӕн фабрикӕ БТК цыппар Хуссар Ирыстоны медицинон кусджыты сифтонг кӕндзӕн хихъахъхъӕныны сӕрмагонд уӕлӕдарӕсӕй. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад ныззаказ кодта 300 комбинезоны ӕмӕ бахилатӕ. Фыццаг фӕлварӕн парти уал цӕттӕ уыдзӕн ацы бонты. Медицинон уӕлӕдарӕс хуыд цӕуы йӕ бындур бӕмбӕгӕй кӕмӕн у, ахӕм полиэфирон хъуымацӕй. Уый фӕстиуӕгӕн сын ис ӕхсӕн дӕр ӕмӕ итугӕнӕн дӕр. Уымӕ гӕсгӕ сӕ пайдагӕнӕн ис цалдӕр хатты дӕр. Материал – это сырье БТК Групп. Занимались этим технологи и менеджеры компании. Дизайн костюма разрабатывали конструктора БТК Групп. Хихъахъхъӕныны медицинон уӕлӕдарӕс бахуыйыны нысанӕн БТК цыппары сӕйраг офис БТК Группӕн регистрацион бӕлвырдгӕнӕн радта Росздравнадзор ӕмӕ уый бындурыл арӕзт ӕрцыд цы уӕлӕдарӕс хуыйынц, уый хуыз. Незамедлительно технологами и конструкторами нашего головного предприятия было разработан костюм универсальный, отшит образец, который был согласован также с Министерством здравоохранения республики. Сӕрмагонд медицинон уӕлӕдарӕс у рог ӕмӕ дзы пайдагӕнӕн уыдзӕн куыд медицинӕйы къабазы стерилон бӕстыхӕйтты, афтӕ хӕлцадон объектты дӕр. Уыдон сты фидар ӕмӕ уӕлдӕф дӕр нӕ уадзынц. Ныры рӕстӕджы хихъахъхъӕныны уӕлӕдарӕс хуыйынмӕ кӕм ӕрывнӕлдтой, уыцы цехӕн йӕ бон уыдзӕн къуырийы мидӕг 2000 комбинезоны бахуыйын. Банысан ма кӕнын хъӕуы, ӕмӕ хуыйджытӕ кӕй ӕххӕст кӕнынц ӕппӕт санитарон-эпидемиологон нормӕтӕ дӕр. Куыстуаты кусджытӕ ифтонг сты хихъахъхъӕныны ӕрмӕджытӕй рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ кусӕн бынӕттӕ ӕмӕ бӕстыхай ӕнӕхъӕнӕй ӕрцӕуынц дезинфекцигонд. Ӕппынӕдзухӕй хъусдард цӕуы кусджыты уавӕрмӕ. Бӕстыхаймӕ бахизгӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр дезинфекцигонд ӕрцӕуынц кусджыты къухтӕ ӕмӕ къахыдарӕс. Афтӕ ма хъахъхъӕд цӕуы метр ӕмӕ ӕрдӕджы социалон дӕрддзӕг дӕр. Гриппы симптомимӕ чи вӕййы, уыцы кусджыты та сӕ кусӕгон бынатмӕ нӕ бауадзынц. Кокойты Анжела, Цоциты Марианна, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы боны цытӕн республикӕйы Хъахъхъӕнынады министрады службӕгӕнджытӕ раарфӕ кӕндзысты ветерантӕн. Коронавирусы апарахатӕй тӕссаг кӕй у, уый тыххӕй паддзахады сӕргълӕууӕджы хӕсмӕ гӕсгӕ парад уагъд ӕрцӕудзӕн алы ветеранӕн дӕр. Фашистон Германыл Советон Цӕдисы фӕуӕлахизыл 75 азы цы хӕсты цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ аивд ӕрцыдысты коронавирусы инфекцийы апарахаты аххосӕй. Уый фӕстиуӕгӕн паддзахады сӕргълӕууӕг рахаста фӕндон алкӕцы ветеранӕн дӕр парад ауадзын. Хъахъхъӕнынады министрады ӕфсӕддон городок алы бон дӕр уагъд фӕцӕ парады репетици, кӕцыйы ауадзын фӕнд кӕнынц ӕвдӕм ӕмӕ ӕстӕм майы. Парад уагъд ӕрцӕудзӕн комкоммӕдӕр ветеранты хӕдзӕртты раз. Бӕрӕгбонон парад уагъд цӕудзӕн хъахъхъӕнынады министрады ӕфсӕддон оркестры хайадистӕй. Тырысахӕссӕг къордтӕ сӕрмагонд нысаниуӕджы батальонты кады хъарагъулы ӕмӕ ахуыры ротаты парадон дӕлхӕйттӕ парады рацӕудзысты. Фашизмыл фӕуӕлахизы хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд чи бахаста, уыдонӕй алкӕй рӕзты дӕр. Здравствуйте, товарищи! Победителю! Хуссар Ирыстоны ма баззад ӕрмӕстдӕр 12 ветераны, уыдонӕй цалдӕр ныры рӕстӕджы сты республикӕ ныттийӕ. Уый фӕстиуӕгӕн горӕты парад уагъд ӕрцӕудзӕн авд ветеранӕн. Уыдонӕй дыууӕйӕ цӕрынц Мамсырайы фырты уынгыл. Цытджын парадтӕ ма уагъд ӕрцӕудзысты Советон, Алайнаг, Калинины уынгтыл ӕмӕ ма Дзабиты Геннадийы ӕмӕ Октябры уынгтӕ кӕм иу кӕнынц, уым. И ветерантӕ цӕры Знауыры районы Балтайы хъӕуы. Хъахъхъӕнынады министрады куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ ветераны хӕдзар цы бынаты ис, уый фадат нӕ дӕтты ам дӕр барад ауадзынӕн, фӕлӕ йын ӕнӕмӕнгӕй дӕр арфӕ ракӕндзысты. Базарты Стелла, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Цхинвал ӕмӕ республикӕйы районты къорд хъӕу ӕвзарынц доны цухдзинад. Раздӕр паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй дон лӕвӕрд цӕудзӕн ног графикмӕ гӕсгӕ. Уавӕримӕ зонгӕ кодта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Хӕххон бынӕтты мит тайыны ӕмӕ стыр къӕвдаты фӕстиуӕгӕн та радон хатт проблемӕтӕ фӕзынд Едыс-Цхинвалмӕ магистралон хаххыл. Уый фӕстиуӕгӕн цӕрджытӕ ӕвзарынц доны цухдзинад. Паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал-ы сӕйраг инженер Джиоты Ингайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныры рӕстӕджы горӕтмӕ нуазыны дон цӕуы Едысӕй, уымӕн ӕмӕ Брытъаты ӕмӕ Дзомагъы дӕттӕ цӕуынц змӕстӕй ӕмӕ сӕ пайдагӕнӕн нӕй. Соответствующими службами водоканала разработан график подачи воды в город. Этот график действует до конца мая, но может быть продлен, о чем мы заранее проинформируем жителей нашего города. Ныры рӕстӕджы Цхинвалмӕ дон лӕвӕрд цӕуы графикмӕ гӕсгӕ. Паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал-ы куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ баиу кӕнынц Уанатӕй Цхинвалмӕйы доны хахх дӕр. По возможности вода подается в город из резервного водовода Вана-Цхинвал, но опять-таки из-за паводков уменьшился дебет воды, и, к сожалению, Ванатский водовод не может справиться с дефицитом воды. Левобережная часть города и северные окраины города будут получать воду с 7 до 11 часов утра, а южная часть города будет получать воду с 6 вечера до 10 часов. Цхинвалмӕ дон ӕппӕт гуырахстӕй дӕттыны фадат фӕзындзӕн ӕрмӕстдӕр Дзауы районы хӕххон бынӕтты боныгъӕд куы фӕхуыздӕр уа, уӕд. Кокойты Анжела, Чехойты Альдина, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Стыр Уӕлахизӕй рацыд 75 азы, фӕлӕ цасфӕнды рӕстӕг дӕр ма рацӕуа, уӕддӕр никуы ферох уыдзысты уыцы уӕззау рӕстӕджытӕ. Стыр уӕз ӕрцыд ӕрмӕст фронты чи уыд, уыдоныл нӕ, фӕлӕ ма фӕсчъылдымы чи баззад, уыдоныл дӕр, кӕцытӕ хиуыл ӕнӕауӕрдгӕйӕ куыстой, цӕмӕй райгуырӕн бӕстӕйы хъахъхъӕнджытӕ цух мацӕмӕй уой. Джиджойты Зауырыл цӕуы 89 азы. Уый у зондджын, куырыхон адӕймаг. Зауыр райгуырд Дзауы районы Урсдзуары комы, Бакарты хъӕуы. Хъомыл кодта бирӕ бинонты хсӕн. Иу хӕдзары цардысты фондз ӕфсымӕры бинонтӕ, ӕдӕппӕтӕй 29 адӕймагӕй. Зауыр ӕрымысыд, ӕнцон сын куыд нӕ уыд, фӕлӕ уӕддӕр цардыстӕм удӕй. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст куы райдыдта, уӕд Зауыр ахуыр кодта ӕртыккӕгӕм къласы ӕмӕ чысыл лӕппу хистӕрты ӕмрӕнхъ кусын райдыдта колхозы. 250 коров заводит крупный рогатый скот на колхозе. Маю 1500 коров заводишь мелкий рогатый скот. Афтӕ ӕрвыстам, куыстам, уӕд новостӕ кӕм хъуыстаиккам. Урс дзуарӕй-иу къахӕй рацыдыстӕм, Дзаумӕ-иу къахӕй ӕрцыдыстӕм, мӕ-иу громко говорить уыди Дзауы. Мӕ-иу радиомӕ байхъуыстам, новостӕм. Мӕ та стӕй къахӕй адымдтам нӕхимӕ. Нӕдӕр хистӕртӕ ӕмӕ нӕдӕр сывӕллӕттӕ сӕ тыхтыл науӕрстой, цӕмӕй сыххӕст кодтаиккой уӕлдӕр командӕгӕнӕджы барамынд. Ӕппӕтдӕр фронтӕн, ӕппӕтдӕр уӕлахизӕн. Хӕсты фӕстӕ Зауыры мард хорзӕхджын ӕрцыд майдан Ударник труда-йӕ. Рӕстӕг уыд уӕззау ӕмӕ Джиджойты бинонты иу хай сфӕнд кодтой Цӕгат Ирыстонмӕ цӕрынмӕ ацӕуын. Ам чысыл лӕппу йӕ хо ӕмӕ йе мкарӕнтимӕ куыстой хъӕдфадӕны. Цыппарын цӕрӕны афтӕ кӕрӕдзи лавӕр ӕмӕ хъӕр кӕн пъара 20 рублей, пъара 30 рублей. Мӕ-иу балхӕдтой. Мӕхевӕд банкъатуӕй кодтой цъадиссад. Дӕр дзы ницы ссад уыди. Мӕ мын дзы дыууӕ банкъа уый афтӕ кодтой, мӕ афтӕ асӕрфтой. Уӕле мӕ мын дзы хӕйрӕтын Хӕст куы фӕуд кодта, уӕд та бинонтӕ сфӕнд кодтой фӕстӕмӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕуын. Сымбырд кодтой, цы муртӕ сӕм уыд, уыдон, ӕмӕ ӕд фос раздӕхтысты Хуссар Ирыстонмӕ. Маргӕ куы алыгъдыстӕм фӕстӕмӕ тӕрсгӕ, уӕд иу суткӕмӕ бахӕццӕ стӕм къахӕй фосимӕ. Ма нын Лагиры хицӕуттӕ уыди, иу дзы мӕ мадыфсымӕр уыдис, Александр, дзырддзӕугӕнӕг Плитӕй. Рагсом раджы уыди хурбон. Мӕ радиомӕ, Алагиры радиомӕ дзырдтон, Победа за нами, война кончился. Мӕ хӕрзӕггурӕггаг балыгътӕн зӕн мӕ Александр систа мӕ мӕ ерындӕрӕй. Мӕ рох кӕны, йӕ хъӕбысы мӕ скодта, мӕ пъатӕ кӕны. Майы мӕйы фӕудмӕ ӕрхӕццӕ сты сӕ райгуырӕн хъӕумӕ. Райдиан скъола каст фӕуыны фӕстӕ Зауыры ахуыр кӕнынмӕ ӕркодтой Цхинвалы дыккӕгӕм скъоламӕ. Фӕлӕ хъӕуын лӕппуйӕн ам йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд ӕмӕ иу бон къахӕй фӕстӕмӕ бацыд йӕ хъӕумӕ. Астӕуккаг скъола иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ каст фӕцис Уанелы хъӕуы. Уый фӕстӕ ахуыр кӕнынмӕ бацыд педагогон училищемӕ. Фӕлӕ дыккаг курсы куы ахуыр кодта, уӕд ӕм ӕрсидтысты ӕфсадмӕ. Службӕйы фӕстӕ та Зауыр йӕ ахуыр адарддӕр кодта, нырмӕ уал училищӕйы ӕмӕ уый фӕстӕ та педагогон институты, математикӕйы факультеты. Бирӕ азты фӕкуыста ахуыргӕнӕгӕй, уый фӕстӕ та Цхинвалы скъола-интернаты хъомылгӕнӕгӕй. Зауыр схъомыл кодта дыууӕ фырт ӕмӕ иу чызг, ис ын цыппар хъӕбулы хъӕбулы дӕр. Тыбылты Эльвира Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлды эфир.